Ie, can i'n y gegin de pysgod sydd ar y fwydlen dyn ni. Catrin, croeso ti ato ni. Iawn, siwr i chi, chi'n iawn? Da iawn, diolch. Plant clydach dyn ni fanna. O'r un ardal, wrth gwrs. Ie, wrth gwrs ni, neis iawn. Ond, ie, risotto sydd ni ar y fwydlen heddi. Felly, rhywbeth bach neis i fynd, i gael fel swper bach ysgafn, gyda'r pysgod, wrth gwrs, fi wedi dechrau coginio'r penfras i fan hyn dy fi. Mewn bach o olew olewydd a bach o fenyn. A sy'n mynd i gael ei weini gyda risotto, ond eto mae bach o ffowlyn neu bach o gig falle dros ben dych chi o cynod i sil ddo, yn mynd i fynd yn neis iawn dy risotto hefyd. Lovely. Felly, beth sydd dyn ni fan hyn nawr te yw'r olew olewydd, potyn bach eitha, gyda'r wynebedd eitha mawr sydd â fi fan hyn, eitha trwchus hefyd er mwyn sicrhau bod e ddim yn llosgi, ac mae fe'n mynd i gymryd rhyw 25 munud i ni goginio'r reis. Felly, eisiau meddalu cynta gyd, un wnwnsyn a un garlleg wedi dorri'n fan, a jyst ffrio hwn nawr am ryw 10 munud ten bod e'n dechrau meddalu. Ddim eisiau lliw yno fe, jyst bod e'n dechrau coginio ond y fe trwyddo. A mae bach o halen yn helpu dy hwn, achos mae e'n neud i'r wynwns i chwysu. Felly mae e'n coginio'r wynwns bach yn fwy cyflym. Felly hwnna'n mynd mewn i'r potyn fanna nawr. A wedyn, wrth gwrs, mae rhaid ni fynd at y reis. Nawr, reis arborio sydd dyn ni fan hyn. Hwn yw'r reis ar gyfer risotto. Mae fwy o starch yn hwn, a falle yna pam mae rhaid i ni brynu'r un cywir. So, allai ti ddim jyst defnyddio unrhyw reis? Ie, unrhyw reis. Os mae hwnna'n y cwpwr sy'n nghofio'r i brynu fo, chi'n cael defnyddio reis arall? Mae e'n mynd i fod yn ansawdd gwahanol wedyn, achos os ti'n gweld, mae bach o bowdwr yn dod off hwn dy fi. Y starch yw hwnna sydd yn mynd i wneud y risotto'n drwchus a hyfennog, a nebys sy'n neis am y risotto. Felly, rhyw 200 gram, hwn yn ddigon ar gyfer 2 person, a felly, jyst eisiau gorchuddio'r reis nawr yn yr olew, a fel fi'n gweud, bydde bach fwy amser ydych chi'n gwneud hwn nawr, bydde eisiau gadael rhyw 10 munud ar gyfer hwn. Felly, unwaith mae hwnna wedi cael bach o amser, mae'r gwres anodd yn ei fanna, gwres canolog bydde ni'n gweud, mae eisiau ychwanegu'r stoc. Nawr, dyma stoc a'r tin tomatos, wrth gwrs. Roi i'r tin tomatos mewn yn gynta, rai cherry tomatos sydd â fi fan hyn. Nawr, mae'r un bach fwy melys, bydde ni'n dweud, ond bydde rai arferol yn gweithio'n iawn hefyd. Ti'n iawn gyda tin o tomatos, ti wedi torri lan? Mae hwnna'n iawn hefyd, ond jyst bod rai cherry tomatoes bach fwy melys, ydy fe, t'mo? A mae hwn yn neis iawn os neu chi'n bwyta cig hefyd gyda chydig o olives neu rhywbeth ynddo fe. Felly, Sian, dwi jyst yn mynd i droi'r pysgod fan hyn nawr. Sa'n mynd i fentro fan eithi'n ffrada. Droi ni hwn fan hyn nawr. I sefyll nôl efo. Yn den union. Dau fabi mwyaf yn y studio yma. Mae sain ma'r ynghys i. O'n i'n gobeithio bod chi'n mynd i helpu. Felly, reit, a wedyn wrth gwrs mae rhaid i ni ychwanegu'r stoc. Nawr, yn raddol iawn mae rhaid i ni ychwanegu'r stoc, achos ni moyn sicrhau bod y reis wedi absugno'r holl hylif cyn ychwanegu mwy. Felly, fi'n credu na beth mae pawb yn ofni gyda'r risotto, ond i fod yn hollol onest, mae dynnu'r pysgod sy'n mynd i goginio mewn rhyw 10 munud, mae hwn yn mynd i gymryd rhyw 25 munud, pryd ffres iawn. A hefyd, mae pethau hyn, fel y tin tomatos a'r reis, gallu fod yn y cwbwrdd yn ni, a gallwn ni greu pryd bach iachus. Os mae'n fel risotto hefyd, ti'n nghlwm i'r stof am orian bwyto'r hylif iddo fo. O, fan troi dy gefen yn ymwneud. Rhaid o'n bod yn llosgu. Wel, na beth o'n i jyst yn mynd i weithio chi. Os dim rhaid i chi droi o hyd, unwaith mae bach o'r stoc mewn, gallai ti adael ond yr unig reswm i ni yn troi yw mwyn i'r reis na i ryddhau'r starch i fynd yn drwchus, ti'n gwybod? Felly, i helpu'r achos, mae dy fi yn fan hyn nawr. Sori, troi hwnna i ddech chi. Wedi bod yn coginio dy fi am ryw 20 munud falle yn gynt. So ni'n dod nawr i hwn, fel bod hwn yn barod i fod yn hollol honest fan hyn nawr. Felly, gallwch chi weld mae wedi tewhau, mae'r reis wedi i goginio. A beth i ni moyn i'r reis i fod, maen nhw'n galw al dente, ynddo fe, bod dal cnoiad i'r reis. Bod e ddim rhy feddal, achos o ti moyn i fe fod yn stwnsh, ti moyn bod rhyw ansawdd iddo fe. A felly i orffen hwn nawr, ar ôl y gwaith caled, yn amlwg i fi wedi paratoi hwn yn barod i chi, mae rhyw bach o mascarpone, rhyw 50 gram o mascarpone yn cael ei roi mewn. Troiwch y gres nawr bant yn y broses hyn. Ie, diolch i ti. A wedyn caws parmesan, rhyw 40 gram eto. Fel fi'n gweud, tynnu'r gres a jyst ychwanegu hwnna wedyn a gadael hwnna i doddi yn gres y sosban yn dyfe, t'mo?
Felly bach o fasil fan hyn nawr hefyd. Waw, mae hwnna'n edrych yn neis, ri. Ta be, mae'r arogli dda fyd. Ei. Mae'r cael hufen y caws yn efo. Mae'r mascarpone a'r caws wrth gwrs yn mynd i ychwanegu Mae'n rhywbeth neud e fwy cyfoethog, A fwy drwg. Mae hwn fel y ti'n gweud hefyd, mae'n sylfaen da ar gyfer lot o bethau. Ydi. Unrhyw beth ar ei benne. Wrth gwrs ni, mod fe. So felly mae hwnna'n barod, a fel ti'n lli gweud, mae hwnna'n hyfryd nawr, hyfennog hyfryd. Gallwch chi ychwanegu bach o halen a pitr os chi moyn, ond wrth gwrs mae'r parmesan yn eitha hallt. A wedyn felly bach fwy o basil. A mae dyn ni'r pysgod fan hyn wedyn, wedi coginio. Hyfryd. Hyfryd. A Neis. bwyd symbol a rwydd ond ffres hefyd, ynda fe? So blaswch chi hwnna. Blaswch y risotto. Da i ni gael gweld beth chi'n meddwl. Os chi'n heg. O, waw. Mae'n dweud yn fynd. O, neis, ri. Neis ydi? Neis iawn. Mae'n gyfoethog. Ydi. A werth wneud.